Nijang Karbianglong dong kamukam range forest ke parlo Chekso forest sabit Chekso mandir adong heda nampi Arlo athengpi kang hotum segun athengpi inghu. Karbianglong Autonomous Council along chokomar ki ong nai lake forest department along henlo lapen revenue ki long ki ong nai ta forest department pen henlo forest department along aning kanwang si chokomar aphai ke babat pon pule pudam detta henone la an forest department along chokomar ki ong aphianta Karbianglong alo prek jam anampi rai common isi athengpi kang hotum athengpi inghu bomlo la son thak thak si dong kamukam range forest ke parlo Chekso forest sabbir arlo sitame athengpi kang hotum agari gari segona athengpi inghu derlo la an segona athengpi agari gari roi inghu dera phita Chekso forest sabit chokomar atum pen ke non puta ingsamri penangan radatum kachethana teng pulute la an sigona theng pia gari gari roi inghu longke forest chokomar atum kacherap dun do kokta hai athe towar pia dung hedanam pi arloke thengpi kang hotum det pulute la an inghu hai he pusi chethan rinti lapen ingnam arlo pen la ana sigona thengpi inghu det ke forest chokomar atum arjulongji athe Chekso forest sabbit along chokomar atum arniwangta chokomar atum duty chewangber lapen Chekso forest sabbit office adung het penak puta chethan rinti lapena athengpi aro anabangke thenga phan pura thum etsi hadak buio anke athengpi kang hotum ke claim klilo lapeni si forest chokomar atum kacherap dun do pu ka hon themi meke dong kamukam range forest atum pen Chekso mandir adung het champa plantation asai sitame claim bom adung het mate champa plantation asai claim bom ahutsi la an sigona athengpi tame kang hupon long kopia potsi la an athengpi kang hulong log la son plote Karbianglong Autonomous Council pen forest department pen chokomar phai ke babat ki kopisi ale ke dola news report Karbianglong live